Оцу чохь догӀана Дадаев Муса ву, Дадаев ИбрахӀим ву. Ши ваша волчу вара ас хиндехь. ХӀара ши ваша суна хьала тӀом болчу дийнахь Веданахь вевзина ву. Муха вевзина суна? Цига хьалаьцна, гӀазкхи эпсар вара цига, подполковник, цхьа салти вара цига хьалаьцна. Со санна уьш царна реза воцуш, уьш байа беза, дӀабаха беза уьш бохуш лелаш бара догӀана. А вот у него неправильный вот подход. Вы это кто? Я это Россия, я герой России, генерал, глава Чеченской Республики, догӀана. Госслужащий. А я это Россия, догӀана. Россия это я. Ас Масхадовна тӀе са готтарш лаьцна накъосталла деза. Суна хӀун накъосталла дезара суна? Иза лаха везар нукхуна, суна адвокатна нятва кхидерг да соьга хьожуш са готтар. Масхадовна тӀе вада, Гилаевна тӀе ватар, Басаевна тӀе ватар кху хенахь связь волуш. Айхьа хьайн гӀуллакх дерзаде, тхоьгара хила накъост дац хьуна, Делара дош, Делан и хабар дера суна. Уже ИбрахӀим лоха аса закружу 20 де дӀадаьллера карцвеш. Ас хьоьга телефон тоьхча, ахь соьга хьавеначу лоху кхолош дина каравира. Ара муха ваха, муха хила ваьккхара вайна суна хаьа. 31 статья яра, цу 11 статья, цунна мел тоьхна хан тӀетоьхча, цо 121 шо тюрьме чу даха дезаш са гура. Делан цу дина аьлча, единственное, цунна цхьа статья яра, тӀом бина аьлла, доцург кхин хӀума а ма дацара цунна тӀехь. Вот тӀом бина аьлла, 228 статья, и статья цунна йича, например, и применимо яра, кхин цхьаллиг цхьа статья яцара. И цигара ара а ваьккхина, цӀа веначул тӀаьхьа, тхоьца цӀа кхаьчна, цул тӀаьхьа йода неӀарга йохку, кхин цӀа гӀазкхи лилхара, йо цул тӀаьхьа хьо волчу хьавеача, ахь аьлларг стаг догӀу суна. Кхин до йоккха таро мел ду гӀерташ, в пределах 100-150 тысяч долларов ахча а ду хьуна, загранпаспорт хьуна. Хьуна бойзуш, шуьшна бойзуш, оцу метте шу заграница ма шу шорта хир ма буй, цига бойзуш накъост аьлла элира. Шу оцу метте Баку дехьа ваха цигара дӀагӀур ву аьлча, а, и маьрша элира цул тӀаьхьа. Со ца вахавелла. Ваха таро йоцуш, аьтта боцуш ца хилла со кху махкара дӀо, но со ваха ца велла. Суна нахара тахана кхузахь лаьхьа висехь, сайн халкъ царна а волуш, сайн къоман царна а волуш, хьуна йистехь волуш суна иза пайда ду аьлла хета. Со тахана хьуьнхахь леллехь, ас хӀун пайда бахьа а хуур дара суна, тахана ас со хуьлуш пайда бацахь. А меллаша дӀаваьккхачун волуш вара со балха тахана. Суна кху къоман царна, кху цӀахь волуш суна тахана дукха пайда хета ас беш берг. А тахана хӀинца мо ар ду, тӀом беш бу, тӀем лур бу аьлла, суна тахана дукха иштта. Дала иза сонта кора ма лорийла сан. Дукха уже тӀем лой буй, иштта хьуьнах дӀа а оьхуш, уже деза хуьйта. Иштта дӀабехаш бухарш буй, примерно, иза. Церан хенара волуш со а лелла хиларш. Дала дӀахӀоьттина, танкина дуьхьал хӀоьттина, милах ву аьлла хаьа. Гранатомет хьа а оьций, хьайогӀуш танкашна дуьхьал лаьтташ, цхьаъ тоьхча, шиъ тоьхча, кхоъ юха а еш, позицеш окоп чуьра юха а ца волуш, мел чӀогӀа тӀаьхьара аьлча, тӀаьххьара ша юха а ца волуш, тӀелаьцна командираш хьан юха бовла боху, юха бовла боху, вай юха муха довлой бохуш лаьттина, примерно, суна йистехь лаьттина накъостий. Танкинаш яхна, примерно, вертолеташ подбить йина, танкеш лелхина, хьа а яхна бронетехника. Вчера котов душили, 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 душили. Лелийна хӀуманаш ду-кх тахана, дегдуьйцур дала дуй биъна ду-кх кху ша дегдуьйцур. Ну, тахана тӀом беш болу тӀемалош хьуьнах дӀа а гӀотту, тӀаккха суна гайтарш позиция гай церан, короче, тыл гай церан.